Seo bhí le ráig an locht Romnaithe faoi. Dá dhíteach dá andrachas agus dá aus. Dá ort chaidean leanach agus dá híthir ceanródúil I léirú telefís cheol tradiisiúnta. Fiach géir seo. Bhí teannach ar ag banna clia agus contaí an chláir ar go leor dar muirtearí. Rugú buairt ar Gradam Saoil na bliana seo is ráid na cara. Wog sin go hinis agus ar deirú go banna clia. Tá sé sinnam ó bhí sé an ág. Dálam se go leor ó chara mór leis Joe Cooley agus bhí aine waithige ar cheoltarí móra sna chuigetí agus na seascadí. Thug sé Hain agus Michael Russell toras ar a Dan Warrig agus thug sé leis a chuid foinhála ó Hémas Ennis. Tá aine waithir ar fod na tíre mar gheallar na chláracha ceáil a léiriise ó na 7 ráid do RTE. Agus mar wachsador dan chiad scot is mó atá aine ar. Gradam Saoil na bliana 2000 agus a 4. Tony MacMahon. Leis Tony. Agus a gar mágad Tony. Maho. That's in go Holland. Stop big God. That's a gar mágad Tony. Chuann sé áthas mór ar an Macáirde agus a cheoltóirí agus a chomhleachtatha. An Gradam seo a thógant ó TG4 stáisiún beag ach stáisiún atá tharbheith táchtach. So tá mé tharbheith sásta agus is caoinliúm an chéad lá a chuirg séir radio Conamara ar an Saoil in 1969 is dóilm. Agus bhí mar sin é dig bhaicó rasmach. Agus dír seo sa bhó cúig ar an píosaín beag ceoil a henam. Agus ba bhailim píosa beag eile henam in is dar a bhí ann an lá sin. Fear mór an seo in is os chun séad tríthe. Joe Mháirtín. Cabal tú Joe. Today, Joe Mháirtín. Got a céad mágad.